Hnub no mas cua hlob hlob kawg li na, hnub no na. Tsoom phooj ywg, cov txiv duaj no nyob hauv kuv lub vaj xwb os. Txi ntau npaum no thiab loj loj npaum no, loj loj li no, qab qab zib heev, yog txiv duaj dawb os. Nej leej twg noj ces tuaj de na. Cas tej lub loj loj kawg tiag, loj loj npaum li no tiag. Ub, txi ntau luaj. Twb noj tsis taus li na, qab zib li tiag. Nej leej twg noj ces tuaj de na, nws siav siav heev os. Tab tom liab liab li no ces zoo noj na. Twg noj no yav tuaj de mus noj na. Siav tiag os, nag hmo kuv ob tug me nyuam es mus txog tab laj es tseem mus yuav ib co txiv duaj thiab es lawv twb tsis nrog kuv noj thiab na. Txi txi loj loj heev, tsheej thooj saum tej saud li na. Txi ntau tiag tiag, hnub no mas cas yuav laj cua luaj li. Hnub no mas laj cua kawg nkaus li. Ub, txi ntau tiag os. Txi ntau cuag puag saum tej no na, tsis muaj leej twg noj ces ntau npaum no na. Txi ntau npaum no, leej twg noj ces tuaj de na. Ub, txi cuag li no tiag. Dai liab vog li no na, txi loj loj kawg na, tsob no na. Tsob txiv duaj dawb no mas nws qab zib tag zog li tab sis mas noj tsis tau li, me nyuam yaus mas zoo li no los mus tom tab laj mas tseem mus de tod xwb, tej no mas tsis noj li na lawm. Nyob rau teb chaws Nplog es cog txiv es twb tsis tau ywg dej na, ntuj tseem los nag rau es txog caij txi ces txi xwb twb tsis tau ywg dej rau li peb teb chaws no. Teb chaws no kuv xav xav cog kom kuv tau saib xwb, kuv tseem ywg dej rau txhua lub sij hawm es thiaj li txi rau kuv saib li no na. Es ua cas nyob tim teb chaws Nplog es thaum nyob tid cog txiv, txiv ub txiv no cia li cog xwb, yus twb tsis tau ywg dej rau es txog caij txi ces cia txi xwb es twb muaj av li. Nim no Tuaj Xeeb lawv es tseem quaj hais tias nqhis txiv thiab no. Cog rau es ntuj los nag nws ywg nws xwb es txog caij txi ces nws txi ces de noj xwb es cas yuav tsis mus cog rau tej me nyuam noj no. Es tseem mus nram nroog es mus tab laj es tseem mus nqhis es tseem mus yuav tshwm nyiaj yuav. Yus twb muaj av cas tsis cog na lawm. Cog txhua tsav txhua yam txiv es tsis tau mus yuav li los. Tsis quaj txog li na, nyob teb chaws Nplog na yog tus neeg tsis muaj av mas thiaj li quaj pob. Twb muaj av lawm ces yeej tsis quaj txog li ho, muaj av cog txiv zoo tas npaum no twb tsis tau, yus twb tsis tau es ywg dej li na. Es tsis txhawj txog qhov nqhis txiv li na. Cov tib neeg nyob es tsis muaj av kiag li mas nim no muaj av xwb, tsis muaj av mas thiaj li ntxim hlub pob. Cov twb muaj av es tseem quaj tias me nyuam nqhis thiab no, ua cas tsis cog txiv xwb. Ub, yog kuv nyob tid mas ntshe kuv yuav cog txhua tsav txhua yam os. Thaum peb nyob tid mas peb tseem nyob puag pem npab no xwb, peb twb tsis pom nroog li es peb noj tej txiv qus los ntau li ntau es twb tsis muaj leej twg nrog peb noj na. Nim no yog kuv nyob ua nroog ces yus nyob nroog yeej paub hais tias yus yuav cog thiaj tau noj ces kav tsij cog xwb mos. Tuaj Xeeb tseem cia me nyuam nqhis dab tsi na. kuv yuav mus de ib lub coj noj seb qab npaum li cas na. De kiag lub tim no coj los peb noj seb qab cas os. Nws liab liab li no ntshe qab zib heev na. Nws cov txiv duaj dawb no ces nws dawb dawb ces nws sab nraum no liab liab xwb os, ces hauv yog txiv duaj dawb es qab qab zib heev li os. Yus noj ib lub xwb ces twb tso plab lawm na. Noj tsis nqhis li, peb nyob teb chaws no twb muaj muaj nyob tom tab laj mus yuav thaum twg twb tau los kuv yeej tseem xav cog rau kuv saib li na. Ces kuv tseem cog kom kuv lub vaj no muaj ntau ntau tsob, kuv noj thiab. Ua cas yus qab zib luaj li os. Qab zib tiag tiag li os. Qab zib npaum no lawm, kuv de lub no es muab coj los nrog peb kuv noj cas loj luaj li no thiab. Qab zib luaj no na. Hnub no mas cua laj laj kawg li, tshav ntuj kub thiab tab sis mas cua laj laj heev, muaj cua li. Lub sij hawm no mas tej txiv siav ntau ntau yam tsis sab plab li na.